Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi nampi henga thuphon ana bol u hitin, bol louva khoh ahitah jeh a hi, tuni a hi, hiche tobang nampi a dinga neokhat lunggel kishare hen lang, mipi hon jong ilunggel u khel u hitin, chule inam sepai ho jong sutoh u hitin, igamsung uva administration hi itobanga kitup tah a ikivaihop diu ham ti hi kisei hen lang hile, inampi a dinga hi dindoh theina, kengkhat a idin theinau ahidem ti jeh a chu tuni hiche topic mangcha a hi houlimna ihin nei diu ahin, tuni a hi, ima program ahilouva ahile gamdanga news jat chom chom ho ihin seilou diu ahin, tuni a hiche video vejousen jong news ngailhah banga ingailhah lou diu. Hiche hi inampi a dinga thil poimo, bol louva khoh khat ahitai ti hiche hi hetsahna tobanga thuphon hung kibol ahin, hijeh a chu tuni a angailha ho jousen jong hoitah in ngailhau hitin, ingaichai tengule eihon iseidoh lah uva hi, eihon ilunggel ho jong, hoi isah u pha isah ho jong comment ihin bol diuvin kahin temkit in ahi. Tuni a ihoulimna diuva nampi henga thuphon ti hi ahile, mi tampi hin ihamdoh seh ule, isei u chu ipi ham ti ahile, MNF ihet diu ahin, MNF hi Mizoram in gamtum ana del lai, statehood ana del lai a chu itobanga pan ana lah uva, ahiloule ipi sepai kiphu am iti ahile, MNF ana kiphu ahiuvin. Hiche MNF ana kiphu lai uva chu group dang mong mong hi umlou, Mizo nam a dinga pan ana la a, Mizoram statehood a dinga pan ana la jouse chu MNF noiya hi kikhailha uva, hita chu pan ala uva, MNF lamkaina a chu gal ana sat uva, Indian government chan gei jong hi gal ana dou ahin, hiche ana dounauva jong chu eimi numei hihen, pasal hihen, tahchanu hihen, tahchapa hijongle mi 300 lang hin ahinkho ana phal uva, hita chu ana pang uva, MNF a dinga hi pan ana lah u ahin, ahinla amaho hin hoitah a gamtum ahin del uva hi Manipur gamsunga Kuki chate hi ina dalhah u ahin, ahinla hiche eidalhahna ho chu tua hi ijat kisei jongle akannatna ding hi um behseh talou ahin, hijongle tuni chan geiya hi isopi i-unau Mizo hon jong idalha dih pouvin, eiheipang pouvin, igenthei ihahsatna hova hi eikithopi jing u ahin, hijeh a chu koiman mi gaphina ahiloule khat lungnopmona, ilungnopmona khat chunga gaseisei sanga hi ahithei ahile, i atile eima gamsung kivaipoh theina ding le eiman tuletua idel ho hi amaho banga chu lungtup imolso thei diu ham ti joh hi lunggel inei uva ahile eiho dinga hi phajo ding hin akigelin, hijeh a chu topic ni in ahung kikhenin, khat chu ahile Kukite le namdang kibah louna ti ahin, Kuki chate le namdang ho ikibah louna ho hi ipi ham, hiche hi point li in ahung kikhenin, hiche point li ho hi hin sei u hitin. Akhatna a chu ahile kipangkhom theilou. Eiho Kuki chate hi mi tam jong ihi pouvin, ahinla tuni a hi pankhom ding dan isei uvin, ahilouva ahile dinkhom ding dan ho, khatna umkhom ding hi nasatah a lhang hung kisam jinga, pan hung kila jinga, ilamkai hovin jong nasatah a group jat chom chom hi kingailut theina ding le khat le khat pankhom theina dinga hi amin akhel akhel, asuhkhel atoukhel vang uva hi tuni chan geiya hi kitoh tah a khatna hi kidingkhom joulou ahin. Hiche hi ilhahsapna khat u ahin, hiche hi Kuki chate namdang ho toh ikibah louna khat u ahi. Tuni a hi gave leu hen, ichenkhompiu ho a kona hi neokhat example ga la leu hen, ichenkhompiu Milong ho hi gave leu chun, kho khat le kho khat jeng jong hi aham kija to lou ahi. Ahinla, press release ahin bol teng ule hin, amaho hin akikhaikhom nauva khu khat bouva ahin sei jiu ahi. Ahin sei chu, aha sei da tau hiten, ajeh chu Nagaland a um Naga ho hin ajah doh teng ule hin nomo asa jiuvin. Hiche hi amaho hin Nagaland kisonpi a khu Milong jat chom chom hon jong, press release ahilou le amaho heading a khu ga ve leu chun Naga jaosah teitei u ahi. Hichea khu ga kikan khom teitei u ahivanga chu khat le khat aham jong kija to thei lou. Meitei pau ham ahilou vai le Nagamese pau ham khat na akihou jeng lou vai le chun amaho kijah tona thei kampau ahilou le language kiti mong mong hi anei lou ahi. Ahinla, tunia eiho Kuki chate hi hoilai muna um hijong leu hen, khat in eima eima pau ikitho to jong le, abona kihemat to soh kei ahin. Ahinla, tuni chan geiya ipankhom thei lou u hi lungdon um ahin. Hiche ipankhom thei louna ho vang hi lainat aum e ti hi ahin. Anina a chu ahile, nam sanga phung ngailu hi itam uve. Hiche kisei khel lou maithei ahi. Ajeh chu tuni chan geiya hi inam khat na dinkhom ding ti hi mi jouse Kuki chate lunggel a hi kinei soh kei ahin. Ahinla mi khenkhat in nam sanga hi iphung joh hi imalatsah uva, imakoi uva ahile, hichea hi inam sung hi ahat ding banga hatdoh thei lou, iphung sanga inam ingailut u hi adih poi. Hijeh a chu iphung chu iphung ahitai, koiman ilahpeh thei lou, koiman ikhel thei lou iphung ahin, ahinla, hichea iphung ho ahung hatdoh theina dinga chu inam suhhat phot hi angaiyin, inam sanga hi iphung hi ingailut behseh lou diu ahi. Iphung sanga hi inam hi ngailu jo leu hen, khat le khat kitoh intin, khat na hi kidingkhom thei ding ahi ti hi ahin. Hiche chu ikitoh louna khat u ahin, tunia hi eihon isei khel khel leng u, aphat chenga hitia hi sei ding ahi, amin ho hi hitia hi min vo ding ahi tia isei sei jeng u, amahon jong akhel thei lou khat u ahin, ahinla, tuni chan geiya eihon jong isei teng ule, amaho thakhat a isei jina pen u hi ipi jeh ham tile, amaho hin, amaho phung sanga hi anam u angailut joh u ahi. Ichenkhompiu Milong ho iga ve leu chun, aham u jong kija to lou, akho a ham jat chom chom nei, amin jong kibang lou hel, aham nasan jong chang khat cha jong kibang lou, kiheto lou ahivanga chu anam angailut jeh uva chu hiche ahi ati uva ahile, amaho chu pangkhom jeng u ahin, anam a chu kikankhom jeng u ahin. Hiche tobanga hi eiho Kuki chate jong Kuki ihiuve ti uva ahile, Kuki a chu idinkhom jeng uva ahile chun kitoh thei ding ahin. Tunia hi eiho hin Kuki hi tribe isogo nana uvin, ahilou vai le Kuki hi suhneona ding tohgon inei jing uvin, hiche ho hi dalhau hitin, iphung sanga hi inam ho joh hi choisanna ding lampi gong jo leu hen, lunggel nei leu hen, kitoh jo ding ahi ti chu a point nina iga sei thei u ahin, athumna ahi ahile, kineosah tah a galjo sanga ti ahin, hichea hi spelling neo khat ahung vat in, kineosah tah a galjo sanga hi kiletsah a gal lel joh hi itha anom uvin. Hijeh a chu hiche kiletsah tah a gal lel joh sanga chu kineosah tah a um a, itoh thei jouse toh a, inam ingailut thei chan a ingailut uva, galjona chu thupi jo lou ham ti hi tunia kanam mite ho question jong kadong nom in ahi. Tunia hi, kei hiche kahi, kei hiche dinmun a ding kahi tia, ibonchauva, ikiletsah uva, keima phung len jo hen, nangma phung sanga keima phung len jo hen, nangma sanga keima kalen joi, nang panna sanga kei panna alen joi tia, kineosah sanga hi, kiletsah joh hi, igot jing jeh uva hi, inam sung uva vaihopna kitup thei lou, ei le ei kichoilet ding, ei le ei kisuhlet ding ti ho tohgon inei jing jeh uva chu hiche topic hi hung kikoi ahin, kineosah tah a gal jo sanga, kiletsah a gal lel jo ding, kigo jing nalai ahilou va ahile, kiletsah tah a eima kichoi sanga, keiin sum kanei pou le tia ahilou le, kei kalet pou ahile, kanam chu asoh soh soh tante ti ho type lunggel inei pau hi dalha leu hen, inam sung u hi khatna seisei ngailouva kidingkhom jeng thei ding, khat le khat kisuhnem touva, kitoh theina ding le pankhom theina dinga chu ikisuhneo u angaitai ti hi athumna iga koi u ahin, alina a chu ahile, nam chanpi sanga sum ngailu jo kitam ahi, inam sung uva thengbet a seileu hen, Kuki chate chun tuni a hi isakhao uva a crore khat cha jong kipokha nailou maithei ahi. Hijeh a chu tuni a hi eihon sum imu teng ule, inampi chu itobanga lhu henlang, itobanga soisah in um jongle, ti chu, suhboi in um henlang, suhgenthei in um jongle, keiin sum kasakhao uva ahung lut pou le tia lunggel inei pau hi dalha leu hen, hiche hi ikhantouna diu ahi. Namdang ho hin hiche chu ahipoi, sum sanga hi kagam kanam hi i atile alen thei dem, i atile ahat jo thei dem ti lunggel hi anei jing u ahin, ahinla eiho Kuki chate hin kanam chanpi chu genthei henlang, kila thi henlang, itobanga genthei jongle, kei ka insung mi kagenthei louva, sum le pai nengtah a kaman pouva ahile, akhoh poi ti lunggel inei jeh uva hi kikitoh jou lou ahi ti hi tuni a hi achaina point a kaseidoh nomin, hiche chu Kukite le namdang ho ikibah louna ho chu ahin, namdang ho chun aphung sanga hi anam angailu jouvin, sum le pai sanga anam angailu jouvin, akikoi nem uvin, khat le khat kitoh theina ding ahipou le tia hi ham le pao kijato hih jongleu, akijahtona thei u mangcha a chu pan alah u ahin, tuni a eiho Kuki chate hi ham le pao a jong kiboi lou ahi, khat le khat kiheto jing thei ahi, khat le khat jong akoi chom jong kium deh lou ahi, ahinla hiche ngailu thei louva, hiche sanga sum le pai ama phatchomna ding, eima changval phatchomna ding ngailutna inei pau hi idalhah u angai ti chu hiche point a hi iga sei thei u ahin, a point nina a hi ahile, Kukiten gal ijona ding ti ahin, Kukite gal jona ding ipi ham? Point li ga sei kit u hitin. Nam sepai khat bou angai. Na, nam sepai hi khat bou ngai ahi. Kuki ijat i um uvam? Kuki akiti teng le Kuki chu khat bou ahi. Khat bou ahi ahile ipi bola tuni a hi nam sepai mun tina hi inei uva, amin jat chom chom ivo u ham? Hiche isuhmang u ngai ahi. Tuni a jong hi athengbet a kasei ahi. Ichenkhompiu Milong ho hi, tuni a hi eiho banga hi abung bunga kikhen u henlang, ama ama phunga hi thingnoi nei u henlang le nomtah a, kho khat nin jong iga nomang jeng thei u ahi. Itam dan u, ikikhet dan u chu kati ahi, ilunggel u, ihansan dan u, amaho chu thal agin le jam u chu, eiho chu thal ginna lang lang kidel hi nalai chu, hichu tobanga galhang nam pasal kinei hi a. Ahivanga ilamkai hovin ana lamkai dihlou jeh a chu, eima kichangletsah ding, eima thuletna ding bou, eima thuneina ding bou ngaitona a chu group jat chom chom ihin sem u le, Kuki khat bou ahivanga chu, hiche Kuki khat bou ahi ahile nam sepai khat bou um ding hilou ham? Tuni a ipi bola tampi ikisemdoh u ham? Hiche isuhmang u angai. Nam sepai hon jong gel uvin lang, adehset na samsao ho, lamkai ho kihoutoh phat ahitai, pankhom phat ahitai. Tuni a Naga ho ahatnau khu ipi jeh ham? NSCN bou nei u chu, NSCN bou anei bang uva khu, eihon jong tuni a hi khat bou nei u hitin, pan la leu hen. Ipi bola Kuki chate min anoise thei diu? Hibanga galhang nam pasal phatah tah kinei a, nam pasal hangsan kinei a, eiho le eiho kiboltona dinga group jat chom chom isem pau hi thil phalou tah le Kuki chate galjona lel, gal lelna pen khat ahin. Hijeh a chu galjo ding iti uva ahile nam sepai khat bou a idin u angai. MNF iga sei u, injo a abula iga sei pen u chu ga nunggel leu hen. Masanga isopi i unau Mizo ten jong Mizoram State ana del lai uva chu abung abunga kikhen u hen lang, amin jat chom chom a ana kivo hen lang, Indian government chu ana dou tau hen lang hile tuni a hi ajo diu vem? Ajo lou diu ahi, ajo naisai lou diu ahi. Ahile hiche chu example a iman thei u hilou ham, tuni a hi eihon jong Kuki khat bou, nam khat bou ahi ahile ipi bol a nam sepai amin jat chom cheh inei u ham? Hiche nam sepai ho chu khatna ipi bol a idin khom thei lou ham? Tuni a hi eihon jong, isopi hon bon, nam, government, state government jong hilou, country ta chu. Country government khat na, country government khat adou thei ahile, tuni a Kuki chaten idou chu state government hi bou chu. State government, Manipur government, Meitei government hi bou chu. Hiche chu kilungtoh tah in khatna pang u hitin, bol leu hen, Meitei government hat jo am, Kuki government hat jo am, hiche uva chu ikivet lhah thei u ahi. Ahinla tuni a Kuki te, hita hi, Kuki chu khat bou ahi iti uva, mun chom chom a ikikhen uva, nam sepai mun jat chom chom isem uva ahile chun, iti ihat thei diu ham? Iti galjona inei thei diu ham? Kuki chaten galjona ding nei tau hite iti uva ahile, amasapen a hi inam sepai kisem tup u angai. Government chu hoiya kona hung ham? Mipi a kona hung ahi. Ahile tuni a nam sepai ho chu mipi a kona kisem ahi ahile, ipi bol a mipi a dinga nam sepai kahi nati uva ahile, tuni a hi ipi bol a abung abunga ikikhen u ham? Khatna i umkhom phat u hitalou ham? Khatna i umkhom uva ahile gal ijo diu ahi. Hiche i umkhom tokah uva hi, itobanga gal kisat hen lang, itobanga gal kidou hen lang, kikapto jongle, i gal lelna diu khat ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, pan ilah khom phat u ahitai. I hung kiboi til uva vang chu, hiche tobang lunggel ho hi ana kisei man lou, hiche tobang lunggel ho ana kinei man lou ahijeh a chu, amun amun a ipan na cheh uva chu, ipan thei chan uva, ipan uva, imelma idou khom u chu thilpha ahi. Ahinla tuni a hi phat inei tauvin, hun inei tauvin, hiche ho seidohna phat inei tauvin, kigontohna phat inei tauvin ahile tuni chan geiya ipi bol a ikigontoh nailou u ham? Kigel phau te, kanam mite ho. Nam sepai khat bou va idin khom thei lou uva ahile, nam sepai ahi jong ti tapou te. Igam inam a dinga pan la jong leu hen, tuni a hi Meitei ho hi pil thei u hen lang, Kuki chate hi separate administration ihin pe ngal u hen lang hile chun, eiho le eiho ikithat to diu, kichai jeng ding, igam u hi amahon nomtah a kilo kit diu ahi. Hijeh a chu hiche ho alhun louna dinga chu, nam sepai Kuki nam khat bou ahi iti uva ahile, nam sepai khat bou itundoh phat u ahitai ti jong hi amasapen in kaseidoh nom in, anina a hi ahile CSO khat bou nei angai. Kuki nam chu khat bou ahi, i nation u khat bou ahi iti uva ahile, CSO jong ajat chom chom sem angai poi. Khat bou sem u hitin, CSO in avetkol ding alam jat chom chom um nante, branch in kihom kit u hite akhoh poi. Ahinla, CSO nasan gei jong, tua i samsau ho iga oimo vang uva chu, CSO ho tahbeh jong hi min khat a kium thei lou ahin, hiche hi aboi umna khat ahin, hijeh a chu i nam sepai hihen, CSO hijongle khat bou a um tau hite, eima eima phunga student body jong nei ding hi gong da tau te. Hiche eima eima phunga student body lamkai jouse kihoukhom uvin lang, mun khat a student body khat bou nei ding jong hi tohgon nei u hite ti chu athumna iga sei thei kit u ahin, alina hi ahile achaina ding jong ahitan, achaina dinga hi politics a jong hi khat bouva i din u angai. Tuni a hi eiho i kitoh thei lou nau, mipi voice a pilhin thei louna hi ipi jeh ham tile, i MLA ho, MLA kiti chu mipi thalhenga thuphong ding, center a thulhut ding ahin, tuni a hi mipi hijat i kiphin vang uva, i MLA hovin imacha center a i lhutpi lou jeh uva hi, i lhutpi lou jeh uva hi, tuni chan geiya mipi kilhasam ahi ti jong hi ka seidoh nom in, hijeh a chu ahithei ahile tunung tuban teng le Kuki chate Pathen in phatthei hin boh intin, separate administration hung kimun tin, eiho khatna i dinkhomna phat hung um intin, hiche teng le chun election ho jong hung um ding ahi. Election ho jong ahung um teng le khat le khat i kiboi louna diuva hi mission khat bou i nei u angaiyin, MLA kitup tah i nei u angaiyin, eiho party khat bou i nei u angai. Tulai BJP, Congress ti ajat chom chom ho hi gabel jong angai poi. Amaho joh in eiho i hin bel theina ding le amahon eiho i hin nahsah theina dinga chu tua Mizoram in abol banga khu eiho mina hi KNA i tiu ham, ahilou vaile ajat chom chom i phu ho, hiche ho hi Kuki National Assembly ti type ma hi khat bouva i din uva, hiche chu i kisuhat uva ahile min eiho chu i hin ngaisan diu ahi. Tuni a jong hi i MLA ho hi gah ve leu chun party jat chom cheh a kona ahi jeh a jong hi kitoh thei lou ahi, hijeh a chu ahithei ahile min hi khat bouva i dinkhom uva, min khat bou i hin nei uva, mun khat bouva, body khat bouva i hung um teng le chun kinahna ding jong um lou, kingohna ding jong um thei lou, khat le khat kioimona ho jong hi um thei lou ahi. Hijeh a chu tuni a Kuki ten galjona ding tia topic mangcha i gah sei nau, hiche point li ho hi hoitah a jui u hitin, tuni a hi Kuki chate chu khat bou ahi i ti uva ahile, body i sem ho jouseu, nam sepai hihen, CSO hihen, student body hihen, ahilou le politics hijongle khat bouva dingkhom leu hen koicha ham i do thei ding, Pathen jong lunglhai intin, i nampi jong dam thei ding ahi ti chu neocha i gah sei thei u hintin, tuni a i nampi henga thuphon kiti hi hoitah a news ngai banga mo ngai lem louvin, i lunggel uvin koi u hitin, hiche tobanga hi Kuki chaten pan i lah uva, i bonchauva khatna i dinkhom uva, gal i satkhom teng ule koimachan i thoh lou ding, Kuki chaten i thum u chu bailam tah a i mu thei u ahi ti chu lampi khat i gah sei thei nau. Hiche chan chu hintin i hetthem soh kei diu tahsan in, tua jong hi Kuki Channel family hon jong project len tahtah hung nei ding akigong jingin, i gamsunga i hahsatna ho, ahilou le mipi gentheina ho hi akive in, research hoitah a kibol in, hiche ho a kona manchah thei ding ho jong hi project lentah hung kinei ding ahin, hichea jong hi panla soh kei dingin Kuki nam kangailui ti ho jouse kigongsan ana um leu hen ti chu achaina a kaga hetsah hin tin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.